Mpur breaking nam zah nang ban yende. Mpur afa nama ka pur nan nama. Mpur innakin taba. Na naw na belga sahshira zan ta ka wumde la yeto amo. Mabia. Kil tal zam pang amabia. Tala na ba kyar pang tabwa ma. Dinin ke ka sahshira kam ka tala kar ko pahran ko pahra. Nim vo yinon bi pang. Be am bi pang amba non solo ma. Dinin te jir yeto awa alon zana. Mabia. Zun solo. No soyete tuma tale. Tale ma di por ka wabin shakam to yin nan solo. Mabia. Nan mo solo. Tale kam soyituma. Soyin nan ademji. To nyang pang ma man ka lab so den zela ka bo bola yule. O nan la demji. Ka lab so ren zela de bo wo na yela jarwo. De zoya kan nim krato ya wena zangma bela na ti di pam. Kama do ye mel pa bwabgo na bi bwabgo. Be man za akuran ko ba hem bi ha pune. Ka bibl ma nan gudan tinye za akurlo ngo karamiwo. Nyina wula ka nyuma shamma. Numa tamsa mar payim ko gbanyo lapse. Ka bima nan kora. O nyama mu karami ma o mbi ken zam pon no nyo karami wala zo ka gbal lapso ma ate nyeme ka pable san wo je kwa wula ka mbi bi ngo ka mi wala ko ka wula ka ngba nyama lala za kurle ma mbi ken pan za bil ma ka gba nyo lapse nu ma mi tamsi ma payim ka tleb dan zable ka to bodde na zanan pa bo susu ka to bodde na zanan de bidem so ngo pu ka to zan dan zable zan kana karo zo to wo na za ya ka za chema kake za mun da jiya ko jiya mun na chan ko chan so ina za bya nyin lu mo za bya lo lu mo za zelle ka selo jin ka na a za ya ka za nyam bon ko no sham kara za ha yo ko to lapsale za ja tale ten ji kyam pa ngoma denen kya ka bya ko karbe to wur man sai ngoma hal yi ku jibin ba ko kana an ta tumiya damdi to yene yen lapsun yo zaje tala kan won ban zan yina yisane on tar zab zama to am bala ta am zaje tale man won man ya shire wore tam no yen mele shire kan ka mu to vabe ki butaba ko to kana ka poso ka nan yen yiri yalane nirbu pibjem pira kan ya za ya ka zan no kan ban no solo ka gba no gba no malapse mabia in yi perlan son da yilo ye twa ne tin jie zaman shelwa ne kan nin kro yi ko pu woni na ka tuwa yon ka ku tum dambe tu nu to nyun tumo za ha ka ja sani kanan san dan zan no mabia zom yirfu ne da bazala so yi nanga tale dem je kabin shakam to nyen laps mo dem zela tamma kyar pa tama dan ke kabja wana wurman sai mawo tap makyara mpang taba dan ke kabja ha karnan to wurman sai o tumale dem bi kab non be shakam to nyen laps mo zavi tare ko le de debe yima tamo na amen tum so za biao amen no so za biao tamma kyar pa tama yama daran wurin da daran wurin da zo samle daran wurin da tanga daran ke ka sashi kan ka so do ba kana ama ari champan kan bar champan dan tukana ma sa da ko kana dan ta zan ma bi zabin wadan ko kana afaso nda yilo yetwa ni dunya be biya wona tiri kera panga taba na biya kam na amzela pasado sonda yise won yisma kana on chaka biyan ka ban mara yar ma ka arziki biya biyan
dagba min yel na kadama na payi ko mal arziki bin shakam don tummulo yelma ka pawo ma ko mal arziki ka na wonke ko mal yorlam bin shakam won kuldo soma do ma waka ngona nungdo bin shakam za ka na wonte ke ka mal bihayi tale so yituma tale kare biya bin hayin kiran zampon mabiya ka bu yolo ner bin shakam ma za ka ku bi tawa ka na wonte ke ka pa ma daler zo ka pompo ka do ma gbatuni kare patamsa zobien maka zobi zosobien ayen dulma ko to zan ta ta bah yolam pola ka dosobien ayen piumi ka bo hamman shel pahe den na shel ko to dole o yipala so yi saman polo yaran kaptun yu da biara ka labanin polo kar zuciya ka dungo ka pasalo so kana ta demo ma da nya woti an bana ko ban pa ka ban zina wala amon nage ka ban no nin shamma ma ko ban nan karta mu kan zo ko yisi on pana yan kar muso ko zungo pa jile nin sandane no pa ma ka pa ma wo ati shela wongo no ma wo yi no so mabia ntuzo pa tale ka so yutuma tale kai nan sandane ka ban no nan shamma da tam kan da zo ta bayan yi la so na dalan law so damdi ka pa ngo gum ka yise ka biyan ko jiya la halan titsai an zo ka zo ka ta mal arziki wa karin zahama ka yin yan canta nan an bayyal man ka da mata tuzuro ma be afama nan shama da ziyala amma tale kare to ko kana to bayan nan solo ka pango tigi du wona rabbe sham wanda fi hona sham ka zo ko tin yen ka nan sham ma zo ko yisin chan an tikpik pyama yel pyama no bor no so la dabara ka dabara ma ko yi dan ko to lamar pakam o biago puna o to mar pakam o do tal wa da mer kara yise an ta pahda na lo konko ka nin kurungo yelo karinan ka aipi weni pin wara name ya to ashel kana den tumma mun yo kare nan ka mun yiti cheta ba mu ya a un ku ciwo ner yan ciwo nan ciwo ka fa ma yura amazal panan biara fune ni tumla tuma ma zan taya bakwai mun ka mun a pa ayi da ma abe no don bo bula ka mun yan la bula ka ba ama bakwai mun ma dan na ale ko sa'zan zan to ko tumola tuma zan to ko zan kule wan padin da shel yong dan da yong pilgo yong ko muno yidan lam ampa ayi ko pa ma tsana kadama pumpungo dan mala we nyala o swarlam won go tsale ka pumpo ka di pang mana won yarla de la hande ka o muno yidan wayan lam ko yi dan wo ka ti tigi o nye bia o bara yelo na pa yi ti bi o so lam pur ngomi ko che ko mun o lam kama musulun se ne yifto asle sham to ka pa wo no mun o lam dan dalma wa managele be mi zalgo bi o zo ka tutuzo lehe de mara won tum o paala taale shelma o bon nang la den tanzan ye to ana ko menege ka ban nang le o yab nara bi o baba nara ye shala o tamde yala ko muno lam ka jani ka pama ko konya na sham control yo ma ka jimo ko kanna dabsal dan pahra yi ba wato nan ata anna hediza da wato nan ko yisi to bonni kuru ma shi yelo ka bamba yan nan sham won chanti am patan pangma ka sa korlomi in ja ma man wotan pangno ban sha kan sa zan chan ko zonzon garwula ko yen nan bakwe ma garya karajian karwa pumpon oyi dan wa ban sha kulan to tumtuma to ka
afon won ta na kadama o banara yelo yeto ashel ko wo na dan ta ka do ngoblan o do no blan tum do tuma ngomba zangal mi wazan to pa wazanga gal mata o tablin chama ko na la ban wa dan ta kan wo ma pa wo ka tu zo pa ngo zo ma ngel lu kam zaha o ko chang ba yoro na kadama won ko chang lu shel po do tum la tuma ma na la ni man kam ne to ye plomi ko la nyara fon so ituma tale mirka je tiar akonko zo mirka tiar akonko zo an kuller ka liga ma vin ma shamala ka vin oba ka tuzo pa wo wolen wolenji ka du ngo za dem bahanga ta bahana pompon o yalla sambana ka nebo melo duna ka ba palen tur afon njiro ye to aganda kar moso ko ba chanto zune dina yanga ka te yolo dem tiri shama halna ta pana sham ka fon o jian ka de ma labano vingo o konko kutu dile ka poso pa ko pa te yimo apolo yuane ko lero nim polo nte fieb ko ka ba yilo mamia ka bisha bande do abala ka ba bahi were on tumala taale kanan sandana ka diga karba paga sohni mabia de tsar akonko zo tiamna yel nan ku sauma da dama nam zo da dama nam kayan gulma mirkati ke ka bo bola tiyo margo ntuzo pa yi karlana ngaba mirkati ganda ka be ka batane hewe tiyo margo man kanna nombel ma wo yulu nombra ama ka ba zan otumo ma mbono ni tiyo margo mirkati pa kena ka ke ka da dama ma ka batatan lehra mirkaje tara konko zo yonku sabe yonku dil ma dadma ne yeto ambalama tanno mo solo ne tabawo ka champan taba unku sai ogba ko sai dan to zan la yeto anwa zanu o ku dile te gba ku dile yana te vi yegban zan wo ba ma dan yeto atre jin malle banan ku womle batiya batute mabia so yi tuma la ta le gba karanyela o yorlam na ko tuwa wannan le to nyenyen zan solo en labsole ko nyo dan ma kali ha dan ma ti yimyana in champa ta dallabsir dan je sa shal kam nto pa wannan da maka ga na yan no ma labse o tura maka ga na yan to ma labse dan to zan wono ma zana wo ti kele zan panta so yi tun ala taala ka taala ma bi kabbo to yen nan wasolo tar lapsar damje ka dina sanda na so yi tan na ban sheshal kare bi yin zan solo ti hamna men tum so talo ba biya yare je ka tsara akonko zo dike ka kyan ka tatta mir ka ke ka nan da in chawo ka bona ni do yani ti kele zan pantaba ka biya hawka nan biya hawan le zan ta amana domi so habjani bishaban sai en karamu bazo na woni ozom mana za nan bo the number nan pay wa abor na join to group ni yelman chama the number nan man pay ma ta magisono malaw wajiro kware kuma si oboso kat aje so baza yelta na kadama o mala o pulo kwala tamale nyangom boarle bi abona jonti jelman pema dun donne namba na ma biye ngoma kami mala son shele na tabzon son tam mobile mwane beto dun do ma fune tabson nyala nyangom baza wom da kaje kanton ma anye yi aponga ne shele nyenille ka jemnu ma azan zan bahna din tabson da mal dagban yala pam jana kar labra nyanga kar ya kar ma tamba yerna tabro song tabma tan zon ma bayir manna tabro song da jahu ka jahu ma kyan tune madia a tab song dan yala den dagban yimna kan mana ka ta tab song ka dagban
ka ta paɣasara ni nachimba ka ti yina ti chɛn paŋ taba ka baŋ biɛhi sɔŋ ka biɛhi shɛli din bɛ niŋ wɔrima sani ka ti zɔn yiri puuni yi ti zo yi ma biya mr president kukoli ki wumdi ŋɔ